құрметті Алтынсарин ауданы тұрғындары, аудандық тілдері оқыту орталығы ересек азаматтарды тіл үйрету курстарына шақырады. Қысқа мерзімді курстар тегін жүргізіледі. Ол аудандық тілдері оқыту орталығы базасында өткізіледі. Барша ниет білдіргендер Обаған ауылы Пришкольник көшесі 1А мекенжайында орналасқан тілдер оқыту орталығына келулеріңізге болады. Байланыс телефондарымыз 34271, WhatsApp нөмірі 8777-280-2612. Келіңіздер, жазылыңыздар, біз сіздерді асыға күтеміз.